Reunir uns 48 millóns de tapóns é a finalidade da nova colaboración solidaria na que participa Amigos de Galicia e Amenceras Pace. Cos cartos recadados, algo máis de 12.000 euros, esperan facilitar a compra de un programa Spider Suite especial que facilitaría o tratamento de rapaces pertencentes ás dúas entidades. Solamente se está desarrollando en España, en Guadalajara, y, por tanto, esto va a suponer la posibilidad de acercar este programa a Galicia y que todas las familias de los niños que sean susceptibles de poder beneficiarse del mismo, que no tengan que desplazarse como lo estaban haciendo ya algunos de los que la Fundación tenía conocimiento. Este programa consta de cinco traxes distintos con poleas e un sistema de unidade de exercicios universal. Realmente es un traje que se basa en la tecnología que vienen utilizando los astronautas y que realmente lo que nos permite es desgravitar a los niños. El traje se utiliza junto a un sistema de poleas y ganchos en una unidad de ejercicios universal y, bueno, nos permite estabilizar ciertos segmentos corporales y tener nuestras manos libres para ejercitar, pues si suspendemos el tronco, ejercitamos las piernas o ejercitamos los brazos. Entonces, sin constituir un método milagro, pensamos que es una herramienta que va a repercutir favorablemente. Dende Amigos de Galicia, a súa subdirectora admitiu que esta é unha das accións máis ambiciosas que as campañas de tapóns que soen levar a cabo. Este es quizá el proyecto más ambicioso hasta el momento, que es un proyecto en colaboración con Amenceras Pace. Amigos de Galicia xestionará a recollida de tapóns e a propia compra do traxe sinal que os tapóns poden ser depositados nos establecementos colaboradores como puntos de recollida nos centros Amenceres Pace de Pontevedra e Princesa Letizia de Vilagarcía de Arousa, que se convertirán en setembro en puntos de recollida de tapóns co inicio do novo curso.